Кӧп чыллар апарылған тоғыс иділ тее парды. Республикада телевидение саннығ пол парир. 2017 чылда городтағы ла нимес, аалларда чуртапчатхан чон 10 телеканалны кӧр сыххан. Аналог оңдайынаң тиңнестірче чоғыл. Хозы саңай пасха, ӧңнері ӧтік, истілче дее чахсы. Наа оңдайҷа ГТРК Хакасияның кӧзідіглері апарылысхан. Мының алнында хабарларны, пасха даа телепроекттерні кӧрбеен дее ааллар орындағы телевидение читкеннер. Пии аймаандағы Киндірліг пилтірі аалдағы Тюльберовтер ирепчі пу алызығларға чӧпсінчелер. Мының алнында республикада полчатхан киректердеңер таныс-туғаннарнаң чоох алызып алай газета пастыра ла піліп алҷаңнар. Иирде кӧрчебіс, а иртен кӧрбинчем. Палалар ибде полза, включать полчалар. Мағаа тее салтырлар, Абаканны хомай кӧзітчең, а мағаа тее цветной шо. А то цветной даа полбаҷаң полған. Амды тынағда пос тус илееде. Телевизор алнында одырып, чапсых, хынығ нимені олар кӧріп аларға чарир. Че андағ ла полбаан. Мының алнында мың чоох полған. Тоғыс, палалар, иб аразынҷа хайынас. Че пастағы приёмник ууҷаның харах алнында ам даа турча. 1953 чылда 13 частығ хызыҷах пастағызын ананаң танысхан ӱгретчізінің туразында. Сағам тізең, республиканың кічіг, тастыхти даа орныхчатхан ааллары амғы тусха килістіре оңдайлардаң халбинчалар. Наа чыл алнынҷа ікінҷі мультиплекс тоғын сыххан. Прай 20 телеканал кӧзіт сыххан. Аналог оңдайынаң телевидение февраль айға ла теере тоғынар полған. Че толдыразынаң саннығға айлан парар июнь айда. Иргі телевизорларға приставкалар турғыс саларға тус ам даа пар.